Ассаламу алейкум, играми ватанэгьлияр, чӀехи шаир СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай райондин агьалияр. Сифте нубатда заз квез виридаз сивер хуьзвай Рамазандин варз мубаракиз кӀанзава. И сивер хуьнин вацрахъ галаз санал за Аллагьдивай куь кӀвалера берекатарни гьуьрметар хьун тӀалабзава. Квез виридаз малум тирвал, алай вахтунда печатдин изданияр подписка ийизвай вахт я. Гьа жигьетдай яз Лезги газетдин подписка авунин кӀвалахарни исятда кардик ква. Заз квез виридаз чи багъри лезги чӀалал акъатзавай Лезги газет кхьиниз эвер гуз кӀанзава. И теклифдихъ, и эвер гунихъ гьакьван газетдин дережа хкажун ваъ, чӀал паталди, чӀалахъ рикӀ кунихъди эвер гун ава. Вучиз лагьайтӀа Лезги газетди лезги чӀал хуьнин карда еке чка кьазва, кьетӀен роль къугъвазва. Са гъвечӀи хьтин чешне гъиз кӀанзава заз. Мукьвара зун зи са яр-дустунихъ галаз са мярекатдиз фидай вахтунда ам вичин гъвечӀи хва галаз атанвай, Каспий шегьерда яшамиш жезвай лезги гада я. Ахпа ам вичин хцихъ галаз урус чӀалал рахаз башламишна. За адавай хабар кьуна: я стхалан, за, вун аялдихъ галаз вучиз лезги чӀалал рахазвач? Ма гьакӀ вердиш хьана, стхалан, шегьердин чка я, урусдал рахаз. Ахпа ада вичи заз лугьуз хьи, са патахъай зун дуьз ихтилат лугьузва, заз зи бубади лезги чӀал чирна лугьузва, амма заз зи аялдиз чирзавач лугьузва. Пака гьадаз хъжедай аялриз лезги чӀал ислягь чир хъжезвач. Нетижада са лезги хизандин тӀимил жезва. Ана ахпа гуьгъуьнлай сад жезвач, са шумуд, гьа гьакӀ, яваш-яваш, яваш-яваш, гьуьрметлу юлдашар, чӀал квахьунин хаталу вилик акатзава. И кардихъ галаз алакъалу яз, за квевай виридавай, куь мукьва-кьилийрин, куь ярар-дустарин, чир-хчирин арада Лезги газет подписка авунин таблигъат тухуниз эвер гузва. Къуй гьар са лезгидин кӀвале, гьар са лезги хуьре, лезги мярекатдал чи милли халкьдин тӀвар алай газет аваз хьурай. Гьич тахьайтӀа гьардан кӀвале Лезги газет хьайи вахтунда гъвечӀи аялрик кваз ам ахъайиз, килигиз, гьадан шикилриз, гьадан макъалайрин кьилериз, абуруз хайи чӀал кӀан жеда, ашукь жеда. И кардихъ галаз сад хьиз абурун рикӀе ватанпересвилин гьиссерни битмиш жезва. Чун лезгияр халис ватанпересар яз тербиямиш хьанвай халкь я. И кар чаз чи тарихдиз вил вегьейла аквазва, чи медениятдин девлетлувиле аквазва, чи эдебиятдин векилри къазанмишзавай агалкьунра аквазва. Къуй гьар са лезги хуьре, гьар са лезги кӀвале Лезги газетдин нур аваз хьуй, Лезги газетдин экв аваз хьуй. Квехъ мад сеферда чандин сагъвал хьуй, сагърай куьн, играми ватанэгьлияр.